Үтүө күнүнэн күндү Ньурба куоратын олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара! Бэс ыйын иккис күнүгэр саха биллиилээх поэта, Россия суруналыыстарын Саха суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, өрөспүүбүлүкэ культуратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Иванович Харитонов Николай Чор төрөөбүтэ 86 сылын туолар. Бу кэрэ бэлиэ түгэни биһиги биир дойдулаахтара ахтан-санаан ааһыаҕыҥ диэн биэриибитигэр бүгүн ыалдьыттыахтара Ньурба уоттарын кыттыылаахтара. Быйыл Ньурба уоттара литературнай түмсүү тэриллибитэ биэһин сылын үөрэ-көтө бэлиэтээри сылдьаллар. Онон мустубучча бу тэрийбит киһибитин Николай Ивановиһы ахтан-санаан ааһыахайыҥ. Ньурбалар күтүөппүт Гаврил Монастырев Николай Чор аҕыһын сылын көрсө хоһоонньут убайбыт Ньукулай диэн хоһоону айбыта. Николай Чор дьиэ кэргэнин аатыттан биһирэбили, улахан махталы ылбыта. Оһоонньут убайбыт Ньукулай, ыраас тыл дэгэтин аныыбыт, хоһуйбут тылларын көтөлүн ырыаҕа ыпсаран ыллыыбыт. Ып-ыраас сып-сырдык сэбэрэн, ыраас күн кэриэтэ сырдыыра, Ырыа тыын сыдьаайын сэгэтэ, ыраҕын туойбутэн эбиккин. Хас биирдии хоһоонньут баҕата, ырыаҕа хоһооно ыпсыыта, хаар эрэ, сыыс эрэ буолбакка, ылланан үйэ-саас хаалара. Ырааһыан эн санааҥ көтүүтэ, ыраахха көҕүлүүр күүрээнэ, ыллаһар дууһаны көҕүтэ, ыһыллар дьиктигэ күүрпүтэ. Хас биирдии хоһуйууҥ эйиэнэ, ырааска көтүтэр күлүмэ, хас уйан сүрэхтэн умайан, ырыа тыл илбиһин ииттэҕэ. Ырыаҕын ыллыыртан дуоһуйан, ыраатта махталы ыыппыппыт, ырыа тыын ыпсыытын иитигэр ыксары туттарбыт күҥҥүттэн. Хоһоонньут убайбыт Ньукулай, ытыктаан махтанан ылабыт, хоһууннук суруйбут тылларгын ырыабыт ситимэр тиспиккэр. Ып-ыраас сыдьаайга кыттыһан, ыытаҕын санааҕын дуоһуйа, ыһыллар сардаҥа суоһуттан ытыллар бу дьикти дьүрүскэн. Хоһоонньут ырыаһыт түмсүһэр ыраас бу кыталык эйгэтэ, хас биирдии ырыаҕын көтүтэ, ылыммыт эн ааккын үйэҕэ. Николай Ивановиһы хантан билэҕин диэтэххитинэ, мин 1971 сыллаахха оскуоланы бүтэрэммин бастакы нүөмэрдээх үөрэммит оскуолабар алын кылаастарга начальник кылаас учууталынан үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сылдьаммын бу оройуон иһигэр ыытыллар мероприятиеларга барытыгар кыттар этим уонна интэриэһиргиир да этим. Онон Николай Иванович аан бастаан бу Ньурбаҕа кэлбитигэр оройуон үрдүнэн пионерскай слет ыыппыта. Ол онно биһиги бастакы нүөмэрдээх оскуолаттан пионер баһаатай Наталья Ксенофонтовналыын хэттуон оҕону илдьэ сылдьыбыппыт. Ол пионерскай мин санаабар бастакы пионерскай слет буолуо. Дьэ Ньурба иһин Пионер хаалтыстаах оҕолор толорон кээспиттэрэ, оскуолалар икки ардыларыгар пионерскай дружиналар күрэхтэһиилэрэ этэ, онон хаамыы-иһиимии, горун барабаан тыаһа сүрдээх этэ. Бу сүрүн Ленин площадыгар Бүлүү эбэбит биэрэгэр буолта, ону тэҥэ пааркаҕа күрэхтэһиилэр буолбуттара. Дьэ онно Николай Ивановиһы бэйэм көрүүбүнэн оруобуна хара плащтаах, Хара бэриэттээх оруобуна чэ Фидель Кастро курдук көрбүтүм. Арай бытыга эрэ суох этэ. Хараҕа чаллыҥнаан диэн күлэн-үөрэн, кэпсэтэн дьэ сүрдээх интэриэһинэй сырдык киһи эбит дии санаабытым. Дьэ ол кэнниттэн Ньурба хаһыатын сурунар буоламмыт, ол саҕана коммунизм суола, ол хаһыакка Ньурба уоттара тэрилиннэ диэн информация баара. Ол информацияны оттон хаһыаты хаҕаланыаҕыттан бүтүөр барытын көрөҕүн-истэҕин уонна сэбиэскэй кэмҥэ хаһыаты, сурунаалы сурунуу бөҕө буоллахпыт дии. Телевизор кэлэ илик, онон хаһыатынан, сурунаалынан олорбуппут. Ол 1971 сыл сүүрбэ сэттинньи 25 күнүгэр бүтүн Ньурба радиотыгар, игин хаһыатыгар Саха сирин суруйааччыларын суруйааччылар уонна искусство үлэһиттэрин күннэрэ, литература күннэрэ ыытыллаллар Ньурбаҕа диэн биллэрии баар этэ. Ол саҕана бу ырдыкаабыт мас дьиэ буоллаҕа дии. Төһө киһи киирэрэ да биллэр уонна дьон көҕө бөҕө кулуупка биэчэр буолар диэн буолта. Онон билиэт ыларга ол Наталья Ксенофонтовнаны эппитим. Ол иннигэр сарсыарда өттүгэр ол саха суруйааччыларын делегацията туохха кэлэ сылдьыбыта первая школа. Онно актовай залга мин хаама өһөхпүтүм диэн Балбаара Потапова диэн 1966 сыллаахха первая школаны бүтэрбит выпускница баар этэ. Тыл биэрбиттэрэ. Оо, зал тобус толору оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэрэ. Онно киирэн олорон истибитим Балбаара Николаевна наһаа туохтуур этэ, долгуйар этэ. Отой били оскуоланы бүтэрбитэ хаҥа биэс сыл иммиир эдэр оҕо буоллаҕа дии. Онон үөрэппит учууталларын иннигэр игин оннук туохтуурун наһаа долгуйан дьэ кыратык тыл эппитэ. Ону ол кэнники били туохтууллар ээ били учууталлар игин ону оскуолаҕа үлэлии сылдьар буолан учительскайга оо дьэ туох ааттаах долгуйдаһа игин диэбиттэрэ. Онтон киэһэтигэр сэттэ чаас буолбутугар кулуупка кэлбитим, туох да киһи да киһи билиэт тииспэт быһыыта эбит. Хата дьүөгэм Натааһа, пионер баһаатай Натааһа билиэт ылбыт, онон киирэн олорон дьэ биэчэрбит аҕаламмыта. Туох даҕаны элбэх уруйааччы кэлбит этэ. Ол уруйааччы кэлбитигэр мин буоллаҕына Уопсайынан туох эмит интириэһиргээтэхпинэ, тугу эмит туохтаатахпына, били күннүктээх уруйар тэтэрээппэр сурунар идэлээхпин. Ол тэтэрээтим диэн бу сохраненнайдар бары бу холобур бу сылдьар бу дневник диэн. Онно ол дневник диэн суруйбуппар бу ол кэмнээҕини Бу суруйбуппун. Бу. Буолбутун кэннэ 106 сэттинньи 106 күнүгэр бэйэм ол хаҕына 18-таах кыыс тугу көрбүппүн билбиппин барытын дьэ суруна. Ону ол туох аны били нуучалыы үчүгэйдик хайдыам этэ диэммин барытын нуучалыы буһуруйбуппун. Оннук. Ону ол кимнээх баалларый диэн ол биэчэри буоллаҕына үөрүүлээх биэчэри Федор Григорьевич Федоров аста диэн аны суруйааччылартан кимнээх баалларый диэн күннүк уурастыырап баар диэбиппин кини хааһа 65 эбит диэн онон олоҕун туһунан кэпсээтэ, хоһооннорун аахта, онтон поэттар выступайдаатылар диэн, ону ол били барыларын сурумматахпын, ол Леонид Ильин Попов баар этэ, онтон биһи биир дойдулаахпыт Потапова баар, онон бу школаны им бүтэрбитэ, ол кэнниттэн дьэ концерт буолла диэн, иһин дьэ полностью оннук. Били биэчэр бииртэн биир туоҕун били хуруммуппун бу мантыкпар. Онтон биэчэр дьэ күннүк уурастыырап ноо диэн били туохтааннар дьэ олоҥхолоо диэн көрдөспүттэригэр олоҥхолообута игин онтон фойетахан туохтаҕын э ол иннигэр Христофор Максимов концера буолта. О дьэ Туохтааны наһаа үөрэн-көтөн, дууһата арыллан туран Христофор Максимов ырыа бөҕө Онтон фойеҕа таххан оһуохай бөҕө тардан кээспиттэрэ. Чэ биэчэрбит түүн 12 дылы буолта, бу эрдэттэн буолбут. Онон дьоннук Ньурба дьоно ол Сахабыт сирин суруйааччыларын өрө тутан уонна бу 1971 сыллаахха бу Ньурбаларга Ньурба уоттара литературнай түмсүү поэттар туохтар суруйарга холонор дьоннор түмсэн онно Николай Иванович Харитонов салалтатынан оннук тэрээһин буолан оннук Ньурба уоттара тэриллибиттэрэ. Ол ону ити Саха сирин суруйааччылара олук уурбуттара ол онно алҕаан. Тоҕо диэтэххэ, ол кэмҥэ биһиэхэ Степан Прокопьевич Федотов эрэ суруйааччы баара. Ньурбаҕа. Ол даҕаны ол Аммааһы диэн суруйааччы буолбут этэ, онон ньурбалар бу суруйааччыгыт суох учуонайдаргыт элбэхтэр диэн буолара. Оннук. Уонна чэ Ньурбаттан ханна да арахсыбатах киһи быһыытынан Николай мин 1977 сыллаахха редакция фотограбынан үлэҕэ киирдим. Онон Николай Иванович онно спецкорреспондент этэ. Социалистическая Якутия онон постоянно редакция сылдьааччы, кэлээччи, барааччы кырдьаҕас аска хаалларбыт диэн сүрдээх творческай үлэһиттэр этэ хайдах суруксуттууру тугу суруйарга хайдах толкуйдуу сылдьыахтааххын иһин барытын үөрэтэн такайан бу миигин журналист оҥордохторо Николай Ивановичтан мин хайдах информацияны сүһэн ылан Кылгас да буоллар үчүгэй баайды суруйарга, дьону кытта кэпсэтэргэ игин киниттэн бу бииргэ командировка айан сылдьан элбэхтик үөрэннэҕим дии. Онтон 1989 сыллаахха кини бастакыннан Варвара Потапова ити үйэтитээһинигэр үлэлээн туох Ньурба көмүс күһүнүн ыыппыта. Валентина Дмитриевна, бу Ньурба уоттара биэһэн сылын көрсө туох үлэ ыытылынна? Кылгастык ман кэпсиир буоллаххына, Ньурба уоттара 1907 литературнай түмсүү 1971 сыллаахха оройуоннааҕы коммунизм суола хаһыат иһинэн редакторынан Гаврильев Семен Петрович үлэлиир эрдэҕинэ тэриллибит. Бары Ньурбала бары ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибит Харитонов Николай Иванович Николай Чор көҕүлээн түмсүүнү тэрийсиэҕиттэн ыла бу быйыл айар куттаахтар кини алгыһынан айар кут уотун кулуһунун тула түмсүбүттэрэ биэһин сылын бэлиэтээри бэлиэтииллэр. Оттон 2008 сылтан түмсүү культура департамент иһинэн үлэлиир. Салайааччынан Майконова Евдокия Ивановна, солбуйааччытынан Пономарев Дмитрий Николаевич уонна тэрилсээһин үлэтин сүрүннээччинэн Ноя Маргарита Романовна үлэлииллэр. Быйылгы юбилейдаах сылга Ньурба литература сайдыбытыттан саҕалаан түмсүү тэриллибит историятын хабан, уонна архивнай материаллары, карточкалары уонна нэһилиэктэринэн айар түмсүүлэр дьон чилиэннэрин айымньыларын түмэн, хомуйан туох улахан дьоһун кинигэ тахсаары бэлэмнэннэ. Ол сүрүн үлэтин барытын киин библиотека үлэһиттэрэ Ноева Маргарита Романовна, Павлова Ирина Ивановна уонна Васильева Рея Петровна уонна туох били видеосъемкаларга үлэлэстэ Айталина Камилова. Онон түгэнинэн туһунан кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна быйылгы бу юбилейдаах сылга үчүгэй хонуҥҥут диэн чилиэннэрбит Николаев Виталий Прокопьевич Бэтиэхэлээх Виталий уонна Шестаков Тимофей Иванович Чокуруос саҥа хоһооннорун кинигэтэ таҕыста. Иннигинэн киэҥ эйгэҕэ ааҕаччыларга тиийдэҕинэ сэҥээриини ылыахтара диэн эрэнэбит. Уонна чуор били баҕа ыра санаатын толорон Ньурба уоттарыттан уһуйааччылар тахсыахтара диэбитинэн улахан өрөгөй тиһиибитинэн икки суруйааччы эбилиннэ Ньурбаҕа ол Пономарев Дмитрий Николаевич уонна Софронова Ольга Васильевна. Онон кинилэри эҕэрдэлиибит уонна да Ньурба уоттара айар куттаахтарын барыларын үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн туран айар суруйар дьоҕургут өссө даҕаны хайда үүнэ үчүгэйгэ тардыһа турдун диэн баҕа Онтон көрү Римма Иннокентьевна эмиэ Римма Иннокентьевна хаамай тумус туттар киһибит, аксакаалбыт, түмсүү аксакаала суруналыыс Угапьева Ирина Иннокентьевна эмиэ ыстатыйаларын хомуйан, түмэн улахан эмиэ биир дьоһун кинигэни бэлэмнээн бэчээккэ ыыппыт, ону эмиэ тахсарын кэтэһэбит. Онон итинник үчүгэй сонуннардаахпыт. Махтал үчүгэй кэпсээниҥ иһин. Биэһин сыл. Биэһин сыл диэн этиэххэ дөбөҥ. Онтон биһиги бары номнуо биэһин сыл ааһа охсубуттуу диэн дэһэбит. Оччолорго чороччу улаатан эрэр кыыс, билигин социальнай сулууспа туйгуна Тамара Ивановна Николаева ахтыытын истиэм. Миигин оскуолаҕа Чумпуров Григорий Дмитриевич диэн олох саха тылыгар бэриниилээх, наһаа үчүгэй саха тылын учуутала үөрэппитэ. 1971 сыллаахха эһэттуону сыллаахха биһиги Чуораанчык диэн литературнай куруһуок тэрийбитэ. Ол онтугар сылдьар этим. 71 сыллаахха Николай Чуор биһиэхэ ыалдьытта кэлбитин наһаа өйдүүбүн. Кэлэн биһиэхэ поэзия туһунан, бэйэтин туһунан билиһиннэрбитэ, поэзияны кытта кэпсээбитэ. Ньурбуоттара аһылыннылар, онно биһиги эдэр талааннары көрдүүбүт диэн эппитэ уонна биһиги хоһооннорбутун хомуйа тутан иччэн, көрөттүөх, сүбэ-ама биэриэх буолан илдьэ барбыта. Онтон сотору буолан баран хомуньуум уола хаһыакка Тома Николаева диэн ааттаах хоһооммун таһаарбыта уонна Кэлэн аныгыскы куруһуокпутугар кэлэн чэ ким туохха сыыһалааҕын, тыл дьүөрэлэһиитэ диэн тугун олох киһи иһиргиир уонна сэҥээрэр курдук шебаты кэпсээбитим. Өйбөр хатаан хаалбыппын. Ол аана мин спортсменка бөҕөтө буоллаҕым дии. Онон улаханнык ити хоһооннорунан иһин улаханнык дьарыктамматаҕым. Просто биирдэ эмит уһуруйан аһарааччыбын уонна ол Николай Чордун ол кэнниттэн хомуньуһум хомуньуһум хола хаһыакка хаста да көстөн турардаахпыт. Хоһооммутун мин хоһооммун ырытан, өйдөтөн, бу тылга бу тыл дьүөрэлэспэт, сыыһа суруйбуккун диэн этэн элбэхтик көмөлөспүт киһи. Ол иһин мин кинини сүрдээҕин ытыктыыбын, убаастыыбын. Дьэ бу кэнники хойутаан баран били хобатыыһаппыт курдук кырдьан баран хоһоон суруйарбар кини ити сүбэлэрэ миэхэ туһалаабыт буолуохтаах дии мин олох билиҥҥэ дылы махтанабын. Николай Чуор киһи быһыытынан налыччы баҕайы эйэҕэс баҕайы киһи этэ. Мин өйдүүрбүнэн Хаһан даҕаны киһини сиилии, одуулуу, киһи хоһооннорун сирэ сылдьыбат этэ. Бэйэҕин бэйэҕин ыҥыран ылан бэйэҕэр эрэ этэр этэ. Туох сыыһалааххын, туохха сыыспыккын, маннык хоруйбутуҥ эбитэ буоллар үчүгэй буолуох этэ диэн. Ити оскуола эрдэҕинээҕи Николай Чордуун алтыһыым итинник. Николай Иванович Харитонов Николай Чор олорбутун усталаах туоратын тухары ити Ньурба иһириттэн саҥа талааннар, саҥа поэттар, суруйааччылар тахсаллара буоллар диэн баҕа санаалаах буолааччы. Уонна били олорорун тухары ол саҥа талааннары таһаарыыга бэйэтэ сүрдээҕин күүскэ үлэлээбитэ. Бу үбүлүөйдээх ылгытын көрсө Ольга Васильевна Суһум суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолбуккунан эҕэрдэлиибин бастатан туран. Уонна дьэ эн бу союзка кэлэргэр хайдах үлэлээн-хамнаан айан-тутан кэллиҥ диэтэхпин баҕарабын. Розалия Николаевна улахан махтал. Мин оттон айар үлэннэн улаханнык Кыраһа литературнай түмсүү Антоновкаҕа баар этэ, Китин Чыһыллаахха. Онно киирбитим, оннун дьарыктаммытым. Онно салайааччыбыт Мария Ивановна Местникова. Кини билигин Коситтан төрүттээх, кини билигин куоракка олорор. Кини литературнай куруһугар сылдьыбытым, оттон Ньурбуоттара литературнай түмсүү тэриллибитин истэммин онно киирбитим. Онно халайааччыбыт Якунова Евдокия Ивановна, күн бүгүнүгэр дылы, албыйааччыта Дмитрий Николаевич Пономарев. Бу, бу түмсүүгэ кэлэммин оттон айымньым диэххэ сөп. Уонна отонон бу түмсүүгэ буоллаҕына айар куттаахтар түмсэммит хоһооммутун ырытыһабыт, хаҥа айымньыларбытын кэпсэтэбит, хаҥа кинигэлэрбитин эмиэ ким тугу таһаарбытын ону эмиэ биһиримниибит, кэпсэтэбит элбэхтик. Уонна туох уруйааччы хойуугар буоллаҕына биһиги былырыын киирбиппит. Уруйааччылар хойуулар 2 күүрбэ киирбиппит. Оттон быйыл Кулун тутарга бараммыт били удостоверениебытын ылан үөрүүлээх быһыыга Иван Васильевич Мигалкин туттардаата. Онтон бу суруйааччы булбуппутугар мин ким Николай Иванович Чуору кытта биирдэ иккитэ көрсүбүтүм олохпор. Уонна бу бастакы кинигэлэрим холобура бу күһүҥҥү ньургуһун тахсыбыта, олоххо таптал тахсыбыта. Бу кинигэбэр кини Николай Иванович миэхэ киири тыл уруйбута. Тыл уруйбута, ону кини мин айымньыларбын кинигэ көрдөрөн, кини алгыһын ылан, кини манна бу бэйэтэ суруйбута оннук бэчээттэнэр диэн үчүгэйдик. Хаатыската иһин баар маннык кинигэбэр алгыс тылы суруйбута. Уонна мин кини туһунан манна суруйуум киирбитэ. Талант души поэта диэн. Манна мин барыта били нууччалыы суруйбутум. Кини хоһооннорун ырыппытым аҕыйах хоһооннорун. Оттон дьиэтигэр уотугар сырыттахха кини сүрдээх хайаҕас баҕайы наһаа ула уруккуттан билэр киһитин курдук көрсүбүтэ. Онно кини ыарытыйан оруну сытар этэ. Уонна баран мин кэлбиппэр хайдара сэргэхсийбитэ, онно чэпчэки баайдык ойон турбута. Уонна олох илиибин ибигирэтэн, оо, Ньурбам кыыһа кэллэ диэн олох илиибин тутуһан үчүгэйдик кэпсэппитэ. Мин ону киниэхэ урлана дойдутун дьэдьэниттэн били маннык барыанньа биэрбитим. Онно кини олох оҕо курдук үөрбүтэ. Уонна бу айымньыларбын хайдахтарый, бу хоһооннорум иһин диэммин көрдөрбүтүм. Анаахпыта, гыммыта, сүбэлээбитэ уонна олох бэйэтин алгыһын эппитэ. Өйтөн наһаа элбэх хоһооннору билэр эбит этэ. Наһаа элбэх хоһоон аахпыта миэхэ. Уонна мин кини олох феноменальнай памяттаах диэммин олох сөхпүтүм. Уонна оттон бу олох наһаа үчүгэй киэһэ ааспыта. Истиҥ-маайдык кэпсэтэн сэһэргэһэн бурдук арахсыырбыт. Вот уонна пааркаҕа кэлэ сырыттаҕына эмиэ көрсүбүппүт, Ньурбаҕа кэлэ сылдьыбыта көрсүбүтэ. Юбилейдээх Юбилейдээх дататыгар кэлэ сылдьыбыта, ону көрсүбүппүт. Онно музейлаах кэпсэппит. Кини алгыһынан оттон бу Ньурба сиригэр суруйааччылары сөбө тахыахтара диибин. Билигин айар куттаахтартан холобура Хорулаттан Алла Сельтюкова Айаалла диэн баар. Аһа, кини буолла эмиэ бу иккис кинигэтин таһааран эрэр. Уонна ким Конанова Варвара Даниловна эмиэ бу күннэргэ эмиэ кинигэтэ таҕыста. Онон истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна тугун бэйэм бу бэһис кинигэм эмиэ бэчээккэ таххаары бэлэмнэнэ сылдьар. Сүрэхпэр тыллыбыт сибэкки таптал тематыгар. Онтон дьэ бу кэлбиччэ манна бу таптал скверигэр бэйэҥ хоһооҥҥуттан аахпаккын да. Хата бу кэлбиччэ кини былырыын манна эмиэ тэрээһин булбута юбилейдаах сылыгар, 15 сылыгар уонна били кинигэтэ тахсыбыта дии. Онно була кини Николай Чуор Ньурбаларга эрэ буолбакка саха ырыа саха куттаах киһи бартыгар биллэр Ньурба вальса диэн ырыа айбыта дьэ. Ону ол ырыа буоллаҕына айыллыбыта хэттуон сылыгар анаан уонна Николай Иванович Чуор 15 сааһын бэлиэтээри манна мунньустуурбут онно айбыт хоһооммун ааҕар. Күөхтүүр Ньурбаҥ кэрэтин, үүнэр-сайдар кэскилин, дьонуҥ-сэргэҥ үтүөтүн, үлэ үөрдэр үөрүүтүн, ахтар-саныыр дойдугун, хатыламмат көстүүтүн, аймаһыйа ахтаҥҥын бигээбитин сүрэххэр. Төрөөбүт төрүт буоргун, киэҥ нэлэмэй куочаргын, таптыы саныы сылдьаҥҥын ырыаларгын хайгыыргын. Эйигиттэн ордук чуордук, чочуонайдык тупсаҕайдык, таптал тырым тыынынан хайалара этиэҕэй? Эйигиттэн уус-ураннык, дойдутугар дьоһуннук, таптал тылын иэйии тыыннаан хайалара тиэрдиэҕэй? Санааҥ сырдык утаҕынан, айар кутуҥ алыбынан, уостан түспэт ырыа буолан айыллыбыт эн ырыаҥ. Ньурба вальсын көтөҕүллэн, саха куттаах бары ыллыыр, өлбөт-сүппэт чуор ааккын эдэр ыччат хатылыыр. Эйигиттэн ама ордук, ыллаан-туойан ытатан, эймэһийэ иэйиилээхтик, олох туһун, таптал туһун хайалара этиэҕэй? Ньурба вальса, Ньурба вальса, үҥкүүлэһэр үөрбүт сүрэх, олох дьолун, үлэ дьолун түстүүр күндү кэрэ бэлэх. Уу, наһаа үчүгэй хоһоон дии Ольга. Дьэ, айар аартыктарыҥ инникитин даҕаны арылла турдуннар диэн баҕа санаабын этим. Махтал. Үтүө күнүнэн дьонум-сэргэм. Ньурба уоттара айар түмсүү быйыл үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьабыт. Бу күҥҥэ буоллаҕына биһиги бу Ньурба уоттара айар түмсүүнү тэрийбит, ону төрүттээбит ытыктыыр, убай туттубут киһибит Николай Иванович Харытыанап Чуор төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Биһи билигин махтана саныыбыт Ньукулай Ивановичка. Бу кини оччотооҕу кэмҥэ өйдөөн бу литература тылынан уус-уран айымньы хайдах даҕаны норуот быстыспат сорҕото буоларын өйдөөн ол маннык тэрээһини тэрийэннэр ол кэмҥэ бу сэргэх бу айар дьоҕурунан дьарыктана сылдьар дьон түмсэ түспүт кэмнэрэ да эбит. Онно холобур Ыстапаан Бөдүөтэп манна кэлэн үлэлии сылдьар кэмэ Хахалаттан бастакы ээ Ньурба улууһуттан бастакы суруйааччыбыт. Бу кэмҥэ манна баар эбит Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Нүһүлгэн. Дьэ онно кинилэргэ кынат буолан ити Клара Дмитриевна, Чуукаар курдуктар. Бу Ньурба уоттара түмсүүнү тэрийэн Күн бүгүн биһиги бу биэһэн сыллаах ол үбүлүөйүн бэлиэтээри олоробут. Мин бэйэм туспунан бу этэн аһарар буоллахпына мин бу айар үлэҕэ олох хойутаан киирбитим. Бу 2014 сыллаахтан Күрүлгэн сурунаалга бастакы айымньыларым, кэпсээннэрим бэчээттэнэр буолбуттара. Ол кэнниттэн 2017 сыллаахха бастакы кинигэлэрим «Дьолуолаах уонна 36 туос эмэгэт» диэн кинигэлэрим иккиэн биир сыл бэчээттэнэн таххыбыттара. Аны эһиилигэр буоллаҕына билигин айар, уруккунан бичик кинигэ кыһата Кут уйбат алҕаһа диэн кинигэбин бэчээттээн таһааран миэхэ бэлэх курдук ууммуттара. Мантан кынаттанан өссө хоһоон суруйуутугар холонон 2018 сыллаахха аны бастакы хоһооннорум хомуурунньуктара таххыбыта бу тутан олоробун олох амтана диэн хас эттим 19 сыллаахха таххыбыт 19 сыллаахха таххан ити эмиэ айар үлэбэр эмиэ биир хайысхам курдук буолан таххыбыта. 2020 аллаахха суруйааччылар сойуустарыгар киирбитим. Инньэ гынан билигин Саха сирин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойуустарыгар баарбын. Мин бүгүҥҥү күҥҥэ бу Ньурба уоттара айар түмсүүгэ биэһэнчэ чилиэннээхпит. Маны таһынан нэһилиэктэрбитигэр эмиэ бэйэлэрэ айар түмсүүлэрдээхтэр. Онон уопсайа дьэ бу саҥа кинигэ таһаараары сылдьабыт Ньурбалар уоттара диэн биэһэн сыллаах үлэбит кэрчигин кэпсиир. Бу кинигэҕэ бу Ньурба уоттара уонна бу нэһилиэктэрбит айар түмсүүлэрин кыттыылаахтара 170 киһи киирдилэр. Кинилэр айымньылара олохторуттан быһа тардыылар. Дьэ олор ону кытары биэс олуктаах бу кинигэбит. Ол кинигэбит таҕыстаҕына биһиги оттон бу айар үлэҕэ Ньурбабыт уоттарыгар ин тугу эрэ оҥорон хаалларан эрэбит диэн сананыа этибит. Дьэ итинник этэн туран. Бүгүҥҥү Ньурба уоттарыгар анаабыт хоһооммун ааҕан иһитиннэриэм. Ыраахтан сыдьаайа ыҥыра тураллар, киэҥ Бүлүүм үрдүгэр мин Ньурбам уоттара. Ханна да буолларбын сүрэхпэр чугаскыт, айар кут кыымнара мин Ньурбам уоттара. Эдэркээн саастарым, эрчимнээх күннэрим, от сахпыт түгэним мин Ньурбам уоттара. Өһүмэҥ, хаан да, умуллан хаалымаҥ, өрүүтүн күөх төлөн уотунан күөдьүйүҥ. Бар дьонум алгыһын ыламмын, бу сиргэ өрүү баар буолуоҕум. Кыраман ыраахха сылдьаммын, мин ырыа кэһиилээх кэлиэҕим. Эһиги өссө да күүтээриҥ, мин ырыа иэйиилээх кэлэрбин. Ыраатан долгуйа истээриҥ, ырыабар истиҥник иэйэрбин. Николай Чуор тыллара, Максим Федоров мелодията, Ньурба туһунан ырыа толорор автор. Кэрэ кэмнэр бэри көтөҕүллэн ыллабый, Күөх сирэммэр кэлиэҕин, күлэн оонньоон ааһыаҕын. Ньурбам самаан сайына, Ньурбам көмүс күнэ, Ньурбам кылбакына, Ньурбам чаҕыл сааскыта. Ньургуннаах кырдалга, Ньургун суохта, Ньурбам талыы кыщана, Ньургуянам көрүсүөҕэ. Сайылыах күнүгэр сонун дьикти кыылыах кырыымпалы туойуоҕа кытталык тыллыаҕа. Ньурбам самаан сайына, Ньурбам көмүс күнэ, Ньурбам кылбакына, Ньурбам чаҕыл сааскыта. Көмүсүгүнү куочайга Атыҥы чараҥы барахсаны Муударайдык мунчараны Хампагыабын Кыыдаан кыһыны ыраскар Туманы курдаты сыһырдыаҕа кырса маҥан сыыта кылбарыйа сытыаҕа. Ньурбам самаан сайына, Ньурбам көмүс күнэ, Ньурбам кылбагына, Ньурбам чыгыл сааскыта. Ньурбам самаан сайына, Ньурбам көмүс күнэ, Ньурбам кылбакына, Ньурбам чыгыл сааскыта. Күндү доҕоттор, манан Николай Иванович Харитонов Николай Чорганаллаах ахтан-санаан ааһыаҕыҥ диэн биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри, күндү доҕоттор.